Tere õhtust! Miks ei edene vaktsineerimine nii kiiresti kui esialgu plaaniti? Kas täna alanud Tallinna restoranide nädalale saab üldse veel kohti broneerida? Milline on kaasaegne puidust lasteaed ökomaja? Tallinna uudistest kohe lähemalt. Tallinna suurtes vaktsineerimiskeskustes on kuu aja jooksul vaktsineeritud ligi 40 000 inimest. Keskused jäävad avatuks terveks suveks ja kõik soovijad, sõltumata sellest, milline on nende elukoht, saavad end seal vaktsineerida. Tegelikult võiks soovijaid olla rohkemgi. Kaja kultuurikeskuse ümber võis näha tavapärasest rohkem maskidega inimesi. Enamasti astusid maskikandjad ka kultuurikeskuse uksest sisse, et oma vaktsiinidoos kätte saada. Ühe vaktsiini olen kätte saanud, aga teise saan alles 3. juulil. Aga kas oli mingid kõhklusi ka? No kindlasti oli, sest meedia kogu aeg ütles, et ma sain seda AstraZenecat ju. Aga no ei olnud välja pääsu. Keskusse tuli rahvast just nii hõredalt, et järjekorda tekkida ei jõudnud. Patsiendid on väga kellatundlikud, tulevad täpselt. Kõik sujub, järjekordi pole tekkinud. Väga hea koostöö on meil Lääne-Tallinna keskhaiglaga ja ka patsientidega, kes siia on tulnud. Me ju panime praegu ajutselt kultuuritegevusele meie kultuurikeskuses stoppi peale, aga see loomulikult ei tähenda seda, et me kultuuriga ei tegele väljaspool maja. Et meil on ju, järjest hakkab siin ju tasapisi üritusi toimuma, juba mõned on toimunud ja mida aeg edasi ja loomulikult kui see näit kukub, siis juba juuli ja august on meil juba päris selline tugev kultuurine programm juba ka ettevalmistatud. Tallinn kutsub kõiki vaktsineerima kampaaniaga Pane õlg alla. Eriti tähtsaks peetakse võimalikult paljude vaktsineerimist sügiseks, eeldatava 3. laine ajaks. Täna saab vabalt vaktsineerimisaegu, saab vaktsiine valida ja alates 16. eluaastast on võimalik vaktsineerima tulla. Et eelolevat kooliaega sügisel silmas pidades, igal juhul tasub seda võimalust täna kasutada. Tallinna kahes vaktsineerimiskeskuses on end vaktsineerinud ligi 40 000 inimest. Eriti aktiivsed on olnud noored vanuses 18-39. 2/3 vaktsineeritutest on olnud tallinlased, kuid paljud on tulnud ka lähivaldadest ja kaugemaltki. Eeloleval nädalavahetusel saavad oma teise doosi Sõle spordikeskuses ja Tondiraba jäähallis need kätte, kes said esimese doosi sealt aprilli alguses. Raplamaal Kuusikul on üks põnev ökomaja lasteaed. Võimalik, et ka Tallinnasse püstitatakse lähiajal sellised keskkonnasõbralikud moodul lasteaiad. Igal juhul annab Kuusiku lasteaed siin eeskuju. Kuusiku lasteaed püstitati kohale toodud moodulitest juba kuu ajaga ning jätab mulje just kui mängiksid lapsed oma koduhoovis. Paljaste jalgadega murul jalutavad lapsed tundusid õnnelikud ning majas ei osanud puudusi välja tuua ka personal. Meil oli väga põnev. Käisime lastega ikka jalutamas ja vaatamas ja et kui kaugel nüüd asi juba on ja mille me sinna saame ja mis seal kõik onud teevad ja kõigepealt juba seda käisime vaatamas, kuidas see oli nii põnev, kuidas need moodulid saabusid siia suurte autodega. Me oleme väga rahul. Tallinnasse selliste moodullasteaede ehitamisel on aga mõned takistused. Esiteks on linnas rühmasid ühe lasteaia kohta rohkem, mis eeldab ka suuremat maja. Teiseks takistuseks võib tulla moodulite transport. See sama kõrgus on siit kohale toodud ja maapiirkonnas on see kindlasti rohkem võimalik kui Tallinnas. Et Tallinna kõige suuremaks miinuseks muidugi meie viaduktid, mille alt läbi minna sellise lasteaiaga ei saa. Kui ma olin ühe transportivirmaga võtsin ühendust ja temaga suhtlesin, siis me leidsime palju selliseid häid lahendusi, kuidas me siiski saame need moodulid kohale, küll natukene madalamad. Abilinnapea Eha Võrk avaldas lootust, et ehk on Tallinnas tulevikus võimalik ka väiksemate rühmadega lasteaedu püstitada ning rõhuda just välialade kvaliteetsele lahendusele, et lapsed saaksid õues rohkem aega veeta. Loomulikult ei saa seda igale poole tuua. No kesklinna, kus sa tuled autoga, sellise suure autoga, sest see tuuakse ju autoga terve maja kohale, majade osad. Aga Lasnamäe, Mustamäe ehk, et kus on parem juurdepääs, kus on sirgemad, laiemad teed, sinna igal juhul oleks mõtekas selliseid lasteaedasid kavandada. Mõtteainet oli täna palju, mina näen küll tulevikku ka tehase majades. Näpunäiteid kohalikelt olid kogumas ka linna planeerimise ehitusosakonna esindajad ning nüüd asutakse ühiselt laua taga tekkinud mõtteid edasi viima. Kuna koroonaepidemioloogiline olukord on paranenud, jõustusid alates tänasest mitmed piirangute leevendused. Enam ei rakendata ka üritustele ja tegevustele ning toitlustusettevõtetes koha peal söömisele joomisele kellaajalist sulgemispiirangut.
Ühtlasi on tänasest taas lubatud huvireisid marsruudil Tallinn-Stockholm-Tallinn. Kõiki leevendusi tehakse arvestusega, et koronaviiruse leviku risk on Eestis langenud keskmisele ehk kollasele tasemele. Millal teie viimati restoranis käisite? Kui see külastus jääb kaugesse minevikku, siis nüüd on põhjus üks meeldiv ja maitseelamusi pakkuv restoranis käik ette võtta. Täna algas suvine Tallinna restoranide nädal, mis meelitab kõrklasi teeninduse, gurmeetoidu ja väga soodsate hindadega. Tänases sai stardipaugu Tallinna restoranide nädal, mis toimub juba 11. korda. Eesmärk ikka sama tuua toidukultuuri tallinlastele lähemale ja elavdada kodust väljaspool söömist kui ühte kultuuri elamuse ning suhtlemise võimalust. Restoranikultuur on üks Tallinna teema. Tallinn on kindlasti ka toidupealinn. 30 Tallinna restorani on välja pannud eri menüüd, nii lõuna kui õhtusöögi menüüd ja nüüd komplektide hinnad algavad 10 eurost. Lõunasöök kui 15 eurot ja õhtusöögi hind on 30 eurot. Ja saab siis maitsta restoranide parimaid à la carte menüü osiseid. Põhisõnum on siis ikkagi see, et 30 restorani järelikult leidsid, et see on õige, vajalik ja nad on valmis ka seda, noh, kuidas ma siis ütlen, hinnamööndust või sooduskampaaniat kaasa tegema, sest restorani nädala sügavam mõte ongi see, et erinevad elamused on kättesaadavad mõistliku hinnakujundusega. What has changed definitely is also the quality of the restaurants. When we started 10 years ago, then the quality was good and the selection of restaurants was very good, but still, since then, a lot has changed and we can really say that the restaurants in Tallinn and in Estonia in general has grown tremendously and is really at European level of foodie countries. Täpselt aasta tagasi avatud ajaloomuuseumi Prantsuse restoran kõike, mida pakkuda kavatsetakse välja ei ütle. Küll aga kutsub kõiki külle, et suurepärast toitu lossi keskkonda ja merevaadet nautida. Saab proovida mereandi, saab proovida kala, saab proovida prantsuse maitseid ja ma arvan, et magustoit. See pesee, kuninglik pesee rull, mis teeb meie Nikolai siis vana Peterburi retsepti järgi, viib lihtsalt keele alla. Et kõige sellega saab siis tutvuda ka meie Tallinn Restaurant Weeki lehel, kus me oleme siis väljas ka, aga nimetused teinekord jäävad alla sellele, mis asi tegelikult on, ma soovitan väga proovida. Broneeringuid lõuna ja õhtusöökidele saab broneerida Tallinna restorani nädala kodulehel. Tallinn käivitab pilootprojekti, millega avatakse suve vaheajal 10 koolistaadionit kasutamiseks ka linnaelanikele. Staadionid on avatud 14. juunist kuni augusti lõpuni 7 päeva nädalas. Abilinnapea Vadim Belobrovtsevi sõnul soovib linn pakkuda staadionite avamisega linnlastele laiemaid võimalusi tervislike eluviiside ja liikumisharrastuste edendamiseks. Kui projekt elanike poolt hästi vastu võetakse ja spordiväljakute kodukorrast kinni peetakse, kaalub linn kindlasti selle jätkamist ja ka laiendamist. Haabersti linnaosavalitsuse tellimusel rajati Harku järvele väliujule. Väliujule asub Harku järve suplusranna vahetus läheduses ning jääb avatuks kuni rannahooaja lõpuni. Harku järve veetemperatuur on tõusnud juba üle 20 graadi ning järveveest võetud suplusvee proovide kvaliteedi näitajad on korras. Haabersti väliujule on 3 ujumisrajaga, mille otstes on ujuvkaide küljes tõuke seinad, et ujujatel oleks parem ümber pöörata. Ujumisradade pikku on 25 meetrit ning radade laius 2,5 meetrit ja vee sügavus keskmiselt 1,6 meetrit. Tallinnas saab osa säravatest jutuvestmisõhtutest. Täna ja homme toimuval festivalil ööbikööd saavad soovijad ka ise mõjuva ja kaasa keskuva jutuvestmise nõkse ning tehnikaid õppida. Täna homme on Tallinnas käimas jutuvestmisfestival ööbikuööd ja üheks toimumiskohaks on seesama raamatupood Read. Festival on siis suunatud jutuvestmisele tähelepanu pööramisele, et inimesed märkaksid meie ümber häid lugusid, tuleksid kuulema mõnuseid jutuvestijaid ja leiaksid need lood ka enda elust üles. Eesti Loodusmuuseumi hoovis on laupäeval võimalik osa saada Poliina Tšerkassova jutuvestmise töötoas, kus jagatakse kogemusi ja tarkuse jutuvestmise oskustest. Õigesti valitud ja õigel ajal räägitud jutt võib inimesi muuta nii emotsionaalselt kui vaimselt, ütleb Poliina. Iga muinasjutt, iga lugu algab tegelikult esiteks vaikusest ja siis armastusest. Et jutuvestijal, kes kohtub oma kuulajatega, ta peab mõistma väga hästi neid. Ta peab neid tundma, ta peab neid tunnetama ka ja siis sel juhul saab ta
valida just neid lugusid, mida need kuulejad, just need konkreetsed kuulejad vajavad. Ja siis sünnibki muinasjutu vestmise ja jutu vestmise maagia, selline võlu ja tegelikult ka tervendav toime. Kui igal ühel meil võib olla oma lugu, siis muinasjutud on need, mis kuuluvad Eesti rahva pärimusse, millele on omistatud maagilist mõju. Eesti muinasjutu loeb homme raamatupoes read publikule ette näitleja Maaja Hallik. Noormees tahab kihlvedu võita. Ei muud kui sammub pimedas julgesti sauna poole. Jõuab õnnelikult sauna, ronib kerisele, otsib kivi. Juba puutubki kivi peosse. Poiss tahab kivi ära võtta. Korraga aga hakkab pehme käsida käest kinni ega lase kivi ära võtta. Seda kivi sa ei saa ilma tasuta, ütleb hääl. Sündmusi festivali raames on veel teisigi. Festivali jääb aga lõpetama homme õhtul Silver Seppa ja Polina Tšerkassova jutuvestmiskontsert Paljassaare poolsaarel. Päike äike ja kohati ka vihmaood. Selline sissejuhatus on nädalavahetuse ilmaprognoosile. Eeloleval ööl on selge ilm, puhub lõunakaare tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, hooti sajab vihma, võib esineda äikest ja tugevamaid sajuhooge. Puhub lõunakaare tuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on peamiselt pilvesilm, aegajalt sajab vihma, puhub lõuna ja edela tuul 3-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Pühapäeva enne lõunal on pilvesilm ja sajab hoovihma. Pärast lõunal on kuiv ja õhtupoole pilvisus hõreneb. Puhub enamasti loodetuul 6-11, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-18 kraadi. Esmaspäeva öösel on enamasti selge ja sajuta ilm. Õhutemperatuur 9-11 kraadi. Esmaspäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 15-19 kraadi. Nädala viimased Tallinna uudised lõpetavad. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Kohtume taas esmaspäeval ja seniks ilusat nädalavahetust. Pühapäeval aga olete oodatud vaatama saadet Tallinna Panoraam, kanal 11, algusega kell 18. Kõike kaunist!